E rua na taro levu e tarogi tiko na noda lesoni nikua. Eda na vakayagataka ga na ulutaga levu ka vakarautaki vei keda ena loma ni macawa oqo. Ena rawati ga na kena vakalesulesu tale mai na irairai kei Karisito ena loma ni lotu Wesele, kevaka sa cakacaka vata kei keda na Yalo Tabu ni Kalou. Oqo na ulutaga vakarautaki mai me baleta na macawa bibi oqo, na macawa ni Penitiko. Ena noda lesoni e tarogi kina e rua na taro levu. Dua, era taroga na qase ni lotu, ko ira na Farisi, ko ira na vunivola, se na kaukauwa cava sara mada e rawa ni cakava kina na cakacaka ni veisereki, na cakacaka ni veivakabulai na Karisito ko Jisu. Na ikarua ni taro e taroga sara ga o Jisu vakataki koya. Ena tudei rawa beka e dua na vale, e dua na matanitu, kevaka e basika tiko na tatawasewase kei na veisei? Oqori e rua na taro au nanuma meu na sauma kina vei keda na vakasama levu oqo. Ena rawa ga ni vakalesui mai na rairai kei Karisito ena loma ni lotu Wesele, kevaka sa cakacaka vata kei keda na Yalo Tabu ni Kalou. Ena gauna vou eda sa lako curuma tiko oqo, e sa vaka e vakatarogi vakalevu na lotu Wesele ena kaukauwa ni cakacaka ni Yalo Tabu ena loma ni noda lotu. Nikua sa levu tiko na itukutuku yavavala, na sega ni vakadeitaki, na veivakacalai, ka dau tukuni tu na kena vosavosataki na heresies. Sa lako tu nikua. E levu era sa symbolize-taka na cakacaka ni Yalo Tabu, se na mark of the Holy Spirit. E dua na dui vosavosa. Ni dua ga sa dui vosavosa, sa vaka eda sa kaya tiko oqori na irairai ni Yalo Tabu. E dina ga ni dui vosavosa, sega ni vosa vakavereverea, sega ni vosa vere. Na dui vosavosa, na noda rawa ga ni vosataka e dua na vosa ka kilai na kena ibalebale. Ena vuna tukuna kina vaqo o Paula, kevaka dou sa veidui vosavosa, ia me tiko e dua e rawa ni vakadewataka me rawa ni kilai na kena ibalebale. E dua tale, na noda sa dau via praising ena dua na kena ivakatagedegede, that we are pretending that the Holy Spirit is with us. Na noda tagi, na noda kaila, na noda vutugu. Ka vaka eda sa qai kaya tiko, qo na irairai ni Yalo Tabu ki na noda bula. Tukuna o Jisu, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi o ira era sa kaya tiko ga, Turaga, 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 o koya ga sa cakava na loma i Tamaqu. Na isolisoli e dau tu vei keda, na isolisoli ni veimasulaki, era cemuri na tevoro, era masulaki o iratou mate, era bula. Eda nanuma tiko keda ni qo na mark of the Holy Spirit, ni qo e dau cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou, ena rawa ni dina beka. E tukuna vaqo o Jisu, ena yaco na gauna era na tu kina e mataqu, ka ra na tukuna, Turaga, au a veivakabulai ena yacamuni, au a cemuri tevoro ena yacamuni. Ena qai tukuna vei ira, dou lako tani i tuba, au sa sega ni kilai kemudou. E so era kaya tiko, na gauna oqo sa gauna ga ni Yalo Tabu. De rairai dina beka na nodra ivakavakadewa. Na lotu Wesele edaidai e vakadeitaka tiko ni gauna kece ga na nona gauna na Yalo Tabu. Eda vakabauta tiko keda na tiko vakalewe tolu ni Kalou, the Trinity. E sa cakacaka yaco voli ga na Yalo Tabu ena ivakatekivu, ena ivakatekivu e a vosa kina na Kalou. Sa bula kina na Kalou kei Jisu Karisito me vaka na dina ni nona vosa, sa sega ni dua na ka me caka me sega ni cakava o koya. A sa vosa na Kalou, a sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Tou ia, tou bulia na tamata me tovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou. Sa dua na ivakadinadina bula ni a sa cakacaka voli ga na Yalo Tabu ni Kalou mai na ivakatekivu. Ka da vakadinadinataka oqo ena Vola Tabu Makawa, Ni sa dau digitaki ira na nona tamata na Kalou, sa vakasinaiti ira ga ena yalona. Me vaka e digitaki Saula, e vakasinaiti koya ena yalona. Na gauna e vuki cala kina o Saula ena mata ni Kalou oqo, e kauta laivi mai na yalona ka solia vei Tevita. E sa dau vakasinaiti ira tiko mai na nona tamata na Kalou ena yalona. Ka sega ni ka ni gauna ga oqo na Yalo Tabu ni Kalou. O ira na parofita e dau vakasinaiti ira ena yalona na Kalou me ra rawa ni liutaki ira kina vakadodonu na Isireli. Era sa parofisai tale ga na parofita. Era tukuna, ena yaco na gauna au na kauta tani kina vei kemuni na yalo vatu. Au na vakasinaiti kemuni na yalo vakalewe, na yalo dina. Sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou. Sakaraia e tukuna o koya, "Not by might, nor by power, says the Lord, but through my spirit." Sega na kaukauwa se na qaqa. Sa kaya na Kalou, ena yaloqu ga. Ena iVola Tabu Vou eda rawa ni vakadinadinataka kina ni vosa na agilosi ka tukuna vei Meri, Meri, ko na vakasinaiti rawa mada na Yalo Tabu ni Kalou, ko na qai kila ni gone au kunekunetaka tiko oqori e Karisito, e Mesaia. O Ilisapeci e tukuna vaqo ni vakasinaiti rawa na Yalo Tabu me qai rawa vua me kidaca rawa ni gone e kunekunetaka tiko o Meri e Karisito, e Mesaia. Simioni, dua na qase daulotu, e tukuna vaqo ni vakasinaiti na Yalo Tabu ka kauti koya na Yalo Tabu ki na valenisoro me yaco me lai sotavi Jisu kina, qai keveti Jisu i ligana, qai tukuna o koya, Turaga, ni qai laiva na nomuni tamata me lawa na vakacegu, niu sa qai raica na vu ni ka dina, na vu ni bula, sa i Karisito ga. Kemuni na wekaqu, na Yalo Tabu ni Kalou e vakadinadinataki mai na Vakatekivu, e vakadinadinataki na Vola Tabu Makawa, e vakadinadinataki na Vola Tabu Vou, e vakadinadinataki na nona sovaraka na yalona na Kalou. E se vakadinadinataki mai vei ira na noda qase, se vakadinadinataki tu ga me yacova mai na siga edaidai. Jone Wesele, na nona theology ni veivakabulai, e tukuna vaqo o koya, na vuravura ni moce vakayalo eda moce tu kina na tamata. Sa qai dau yaco vakamalua na nona veivakayadrati na Kalou, na nona veivakayadrati na Yalo Tabu, me kuritaki keda tu vakamalua, me yacova na gauna eda sa rawa ni raica kina na loloma soli wale oqo, meda na qai raica kina na Karisito. Kena ibalebale, na ka e tukuna tiko o Jone Wesele oqo, ena sega vakadua ni na raici Karisito rawa e dua na tamata vakavo ke sa vakila na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou kei na nona bula. Vei keda na veiwekani edaidai, na Yalo Tabu ni Kalou na nona gauna, na veigauna kece ga. Kevaka e dua e kaya tiko ni da sa bula tu ga oqo ena gauna ni Yalo Tabu, tukuna vaqo na iVola Tabu, ni ra parofisai mai, ka ra parofisaitaki Jisu, raica, ena kunekune e dua na gone yalewa, ena kunekunetaka e dua na gone tagane, ena vakasucuma vei kemudou e dua na gone tagane, ena vakatokai ko koya ko Imanueli, na kena ibalebale, na Kalou sa tiko vata kei keda. Na nona tiko vata kei keda na Karisito, na nona tiko na Kalou. Na nona tiko vata kei keda na Kalou, na nona bula ka tiko vata kei keda na Yalo ni Kalou. Ni ratou sa sega ni veibiu na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, eratou sa dua bau ga ena veigauna kece ga. Ni sa tiko ka bula na Kalou, sa bula tale ga e lomada na Yalo Tabu ni Kalou. Tukuna vaqo o Jisu, e vinaka meu lako, me rawa ni lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, na Dauniveivakacegui. Ia sa qai tukuna tale vei iratou na nona tisaipeli, raica, dou kakua ni leqa, au na tiko vata kei kemudou me yacova sara na ivakataotioti ni gauna. Kemuni saka na wekaqu, na nona tiko na Kalou vata kei keda, na nona tiko na Karisito vata kei keda, na nona tiko na Yalo Tabu vata kei keda. Oqo na ka ka tusanaka o Jone Wesele, sa ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Ke dua na ka eda vinakata edaidai me vakalesui lesu tale mai kina na rairai kei Karisito ena loma ni noda lotu, de rairai meda sa vakasaqara tale mada na kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou oqo, o koya ka cakacaka ka yavavala voli ga na nodra bula na noda qase, ka yavavala tiko me yacova mai edaidai. O Jone Wesele e talei na kena italanoa. Eda na qai lai vakananuma tiko yani ena vica na siga sa tu e matada, na ika-24 ni Me. E tukuna vaqo o Jone Wesele, o koya a cavuti ena cakacaka vakaitalatala ena 1825. Sa cavuti kina ena cakacaka vakaitalatala. Na gauna qai cavuti kina o koya ena cakacaka vakaitalatala, sa rawata tu o koya na nona koroi lelevu ni vuku ena Oxford University. E tusanaka tale ga o koya na nona journal, na nona diary, ni tukuna o koya, e a kau lotu i Merika, e a kau lotu sara i Ireland, e a kau lotu sara i Igiladi, e kau lotu sara i Jamani. Ia levu na gauna e sotava tu ga o koya na dredre, na bolebole. E levu ga na gauna e fail tu ga na nona veiqaravi. Bau toqa tale tu ga o koya na nona journal ni fail tale ga na nona marriage. Ia na nona veilakoyaki voli qori, e sa qai vakasaqara tiko o koya e dua na ka, e vakasaqara tiko o koya e dua na ka, ka vakabauta ni yali tiko vua. Tukuni na kena italanoa ni sotava o koya e dua na matailawalawa nei Peter Bowler, ka vakatokai tiko o ira na Moravian. Ni vakasarava toka o koya na dragi ni nodra bula o ira na matailawalawa oqo, na vakarau ni nodra sokalou, na vakarau ni nodra dinata na Kalou oqo, na vakarau ni nodra bula ena veisiga. E vakasarava toka o koya na veika tauvi ira, qai taroga o koya e lomana, "God, what is with them that are not in me?" Raica rawa o John Wesley ni dua na ka e tiko vei ira oqo ka sega ni tiko vua. Na loma ni wasawasa ni sa kaukauwa na draki, ni sa kaukauwa na ua, sa yavavala na waqa, era sa yavavala na vodo tiko i waqa, sa tarai John Wesley tale ga na rere. Ia e qai raica o koya vei ira na matailawalawa oqo ni ra rawa ni lagasere ena matamamarau, ni rawa ni ra masu ena matadredredre. E sega vei ira na rere, sega vei ira na taqaya. Ka taroga tiko o John Wesley na taro oqo, "God, what is with them that are not in me?" Na taro oqo qai mai sauma ga o John Wesley ena mataka ni siga oya, na 24 ni vula o Me, 1738. Tukuni vaqo ni vo tiko e 15 na miniti me 9 ena mataka ni siga oya. Na gauna e lako yani kina o koya ena Aldersgate Chapel, qai ra tiko i kea o ira ka ra vakadeuca tiko na thesis nei Martin Luther, ka yavutaki mai ena Roma na kena wase 5, na Roma na kena wase 6. Na gauna sara ga eda ivalavala ca tu kina na tamata, qai mate na Karisito me keda isosomi. Ia cava meda qai kaya? A cava me qai noda ulubale? Meda na vakalevutaka tu ga na noda ivalavala ca me rawa ni vakalevutaka kina na Kalou na nona loloma? Na loloma ni Kalou oqo sa rauti keda vakavinaka. E duadua tu ga mai na gauna ya me yacova mai edaidai. E rauti keda vakavinaka na loloma ni Kalou. Tukuni ena mataka ni siga ya, ni lako yani o John Wesley, e so na dau ni volavola era kaya ni curu yani o koya, ni sarava tu o koya na draki ni bula ni nodra veitokani vakayalo ena mataka ni siga ya. E voqa tale tu ga mai na domo ni sere ka kau mai na Same 130: "Mai na wai titobu au a tagi vei kemuni Jiova. Turaga, ni vakatudaliga mada na domo ni noqu tagi. Kevaka o ni dau vakananuma na ivalavala ca, o cei ga na tamata ena bula rawa?" Tukuna na veika oqo e tara na bula nei John Wesley. Na veika oqo sa qai vaka e vakila o John Wesley na bibi ni bula vakayalo e tu kina o koya, ni sa qai vakila o koya na katakata ni lomana. Sa qai vakila o koya ni sa qai tarai koya na cagi ni Yalo Tabu. Na siga ya sa qai vakadinadinataka kina o John Wesley ni sa qai sereki ka vagalalataki mai na nona ivalavala ca. Vakila o koya ni sa katakata na lomana ena veivakasinaiti ni Yalo Tabu ni Kalou. E muri, sa qai tusanaka toka o John Wesley. Na siga ya na ka e yaco vua, sa vaka ga e yalici tani mai na yalona mai eli. Ni sa qai vakila o koya ni sa vakabulai mai na nona ivalavala ca. Sa qai vakila o koya ni sa sereki mai na nona ivalavala ca. Sa qai vakila o koya ni sa rawata na bula. Kevaka a mate beka na noa, ke sega ni rawata na bula. Ia na siga ya sa qai vakadeitaka o koya ni sa rawata na bula. Baleta na cava? Sa qai vakadeitaka vei lomana ni sa vakasinaiti ena Yalo ni Kalou oqo, ni sa sereki ka vakasavasavataki mai na nona ivalavala ca. Kemuni saka na wekaqu, na sere levu, 101 ni sere. Yalo Tabu vu ni dina, curu ki lomaqu ga, me macala sara kina noqu bula mai na ca. Kemuni na wekaqu, na cakacaka ni Yalo Tabu ki na noda bula ena vakauqeti keda meda taleva lesu tale kina na noda ilakolako, ka da tusanaki keda ena noda ivalavala ca, ka meda qai soli keda tale vua na Kalou, meda na rawata kina na kaukauwa oqo. Kemuni saka na wekaqu, o ira era liu vei keda era rawata tale ga na kaukauwa oqo. E vakadinadinataki na loma ni lotu Wesele na kaukauwa oqo. Oqo na cagi ni Yalo Tabu ka tosoya tu mai na noda lotu ena veigauna sa oti me yacova mai na siga edaidai. Mai Utui, mai Vavau, mai Toga, ena 1834, ena dua na mata masumasu, ena dua na mataka, eratou a masumasu voli kina William Cross, David Cargill, o ira na daukaulotu taumada. Ena mataka ni siga ya, tukuni vaqo na kena itukutuku ni sovaraka kina na yalona na Kalou. Era rawata na kaukauwa ni Yalo Tabu. Era rawata na bolebole me rau tu cake kina William Cross vata kei David Cargill, ka rau boletaka rau, keirau sa na bole me keirau na kaulotu ki Viti. Veitalia ga na mate, veitalia ga na veikanikani, veitalia ga na dredre, veitalia ga na ivalu. Ke keirau na mate, keirau na mate ga, io, me keirau kauta mada ga na itukutuku vinaka. De lako lako, era na vakabauti Karisito, ka ra na rawata na bula. Mai Viwa, ena gauna e tiko voli kina mai Viwa o Joni Wenici, ena 1842 kei na 1846. Sa tekivu saga tiko o koya me vakadewataka na itukutuku vinaka, me vakadewataka na iVola Tabu mai na vosa vaKirisi kei na vosa vaViti. Me rawa ni vakadewataka yani na Vola Tabu oqo ki na veiyasai Viti, me ra rawa ni kila kina na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Sega ni cakacaka rawarawa na cakacaka ni kena vakadewataki na vosa oqo mai Viwa. E tukuni ena gauna oya, sa rai tiko mai o Ratu Cakobau, sa raica tiko o koya ni sa vaka e dua na kaukauwa levu sa basika tiko i Viwa. E tukuni ni dua na gauna a tala kina o koya na nona mataivalu me lako me lai valuti o Viwa. E tukuni vaqo ni ra lako yani na mataivalu oqo, era wavokiti Viwa, e sega ni dua na ka era rawata, era lesu lala mai. O Joni Wenici e masu, e masu, masu voli ga. Nona vakasaqara na kaukauwa oqo, e tukuni ni sovaraki mai Viwa na Yalo Tabu ni Kalou oqo, ka rawa kina vei ira na daukaulotu na gauna era tiko mai Viwa me ra rawata na kaukauwa oqo ka ra kauta yani na lotu oqo ena veiyasai Viti. E tukuni vaqo na kena italanoa, na tamata vukavuka mada ga qai doudou me lako me kauta na itukutuku vinaka. Mai Ono-i-Lau, mai Doi, ena 1852, vakayacori kina na imatai ni district meeting. Ka caka kina na bose, ka ra bose kina o ira na noda daukaulotu ena gauna oya. Ena bose oqori sa kau cake mai kina e vica na yacadra na turaga ni Viti me ra sa vakacurumi yani ki na cakacaka vakaitalatala. E tukuni vaqo na kena itukutuku volai ni dredre toka na nodra ciqomi baleta era kai Viti. Bau maliwai ira tu na turaga ni Toga oqo o Joeli Bulu. Era qai tukuna na kai valagi, e sini rawa, e sini rawa ni ra talatala na kai Viti baleta era sa rui tamata rairai ca. E sini rawarawa, e sini ganiti ira me ra italatala, me ra tabaki me ra italatala, baleta na cava? E sega ga ni ganiti ira. E tukuni na nodra lotu mai Viwa na siga oya, e sovaraki kina na Yalona na Kalou vei ira oqo. Era tu cake, era vakajinajinataka ni kacivi ira na Kalou ena cakacaka oqo. Ka vuqa vei ira oqo era lako yani na veiyasai Viti, era lai kauta yani na itukutuku vinaka, era lai bale mate tu na vanua era lako kina. Era rawata na kaukauwa ni ra sa vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Setareki Saileka, dua na turaga ni Nakuruwai, mai Noco, mai Rewa. A talatala tu mai Lau. Ena 1862, sa ra tukuna o ira na lewe ni vanua oqo, na kai Rewa oqo sa vaka e vakarewataki keda tu. Sa sega ni qai valavala vakawesele, sa valata tiko vei keda. Tukuna na turaga oqo, sega, e sega ni mai valavala vakawesele, au sa qai vakila ga ni sa qai tarai au na katakata ni Yalo Tabu ni Kalou. Au sa vinakata me kauta na kena itukutuku. Tukuni sa saga mai na turaga oqo me yacova sara na gauna rau mai sota kina vata kei Thomas Baker, ka rau veikau cake ena na dredre, na bolebole, na veigauna drakidrakita eso. Era sega ni suka, e sega vei ira na rere. Era sa doudou voli ga me ra tosoya tiko na cagi ni Yalo Tabu oqo ki na nona lotu na Kalou oqo, baleta ni ra vakila ni tiko ga vei ira na kaukauwa vuni oqo. O ira na noda qase era sa tayabataka oti na noda vanua. Era sa biuta tu mai e dua na mawe ni yava vei keda meda na vakamurimuria yani o ira ka ra vakajinajinataka ni ra lako tu ga ena kaukauwa ni vakabauta kei na kaukauwa ni Yalo ni Kalou. Aminio Baledrokadroka, na 1875. Ena gauna sa tukuna kina vua o Reverend Brown, mai na vanua na kaulotu kina oqo, na malaria, na mate, na cava soti ga e tu kina. Tukuna vaqo na turaga oqo, keimami na mate, keimami na mate ga. Ia ke keimami na bula, keimami na qai lesu tale mai. Era rawata na kaukauwa me ra bolea, me ra lakova na vanua dredre kece ga. Baleta na cava? Ni ra vakasinaiti tu ena kaukauwa ni Kalou. Aminio Baledrokadroka e tukuni na kena ibulubulu na gauna oqo. E liwa na cagilaba. E duri tu, ra babale kece na veivunikau, ra babale kece na veivale ra tu i voleka i kea, qai duri tu ga na nona vatavata se na nona vale ni bulubulu na turaga oqo. Jonatani Sugaturaga, dua na turaga ni Delainasava mai Lau. Tukuni na turaga oqo a kaulotu i New Hebrides. E tukuni na turaga oqo e laucoka vakavitu. E vitu na moto. Na imatai ni moto e laucoka e cala. E tukuni vaqo na bete ka cokai koya e sega vakadua ni dau cala na nona coka. E tukuni na siga oya ni cokataka na imatai ni moto e cala, karua ni moto e cala, katolu ni moto e cala, me yacova sara na ikaono ni moto e cala, na ikavitu ni moto qai coba. Coba sara yani na turaga oqo. E tukuni na kena italanoa era wadra tu ni tara o koya na moto, qai biuta sobu i ra. Sega ni vakadua ni mavoa ena kaukauwa ni coko oya. Jeremaia Nasau, dua na turaga ni koro mai Lomaiviti. E kilai ena cakacaka, na mana, na sau ni nona veiqaravi. E vakilai mai Kadavu na nona cakacaka na turaga oqo. E tukuni ni sa lesu tale i koro me sa lai toka na nona tokatoka ni vakacegu. Sa toka voli o koya na nona vale. Sa qai lako mai vua dua na qase, sa qai tukuna vua e talatala, o iko mo sa toki ke, sa tubu tiko mai na wai. Na vanua oqo e dau luvu. Sa qai tukuni vua oqo ni taura o koya e dua na vaka na qilaiso, qai makataka o koya e dua na tolo ni kau, sa qai tukuna o koya, o iko na waluvu, qo na vanua mo na mai cava kina. Tukuna na kena italanoa ni tubu mai na wai, e cava sara ga na vanua ga e makataka o koya, qai lutu sobu tale yani. Ponipate Naqarikau, dua na turaga ni Waima mai Naitasiri. Tukuna na kena italanoa na turaga oqo, ni gauna sa vakacegu mai sa lai tiko voli na nona tikotiko, dua toka ga na vale vakaviti ga. Sa lako mai na cagilaba, era sa lako mai na wekana, era sa mai tukuna vua, me tou sa mai lako. Qai tukuna na turaga oqo, ke sa maroroi au na Kalou na veivanua au a lakova mai niu kauta na kena itukutuku vinaka, ena maroroi au tale ga na vanua au tiko kina oqo. Tukuni va na dau na cagilaba oya, ra babale na veivale. Na turaga oqo e toka vinaka toka ga ena nona vale vakaviti. Kemuni saka na wekaqu, sa vakadinadinataki oti ena loma ni lotu Wesele na cakacaka yalo ni Kalou oqo. Na cagi vakaceva ruru sa biliga tiko ga na waqa ni lotu oqo mai na veigauna sa oti me yacova mai edaidai. Dikonesi Merisiana Kukurecava, na liuliu mai na MLTC. Ena dua na gauna a caka tiko dua na bose, na board meeting, na boardroom ga oqo. Era veivosakitaka tiko vakalevu na gauna oya na kena sa sogolaki tiko na lotu Wesele. Me sa kakua na bose, me sa kakua na sotasota vata, me sa kakua na veitalanoa. Era sa yadrava na mataivalu na noda lotu. E tukuni na siga oya era qai kidacala ni qai vosa na marama oqo, sa vaka tu na domo ni tagane. Ka vosa vua na turaga na qase levu ka tukuna vua, kemuni na turaga na qase levu, na lotu oqo e sega ni nomuni. Na lotu oqo e nona ga na Kalou. Talatala Tui Kilikili na qase levu vakacegu, era talanoataka o ira era lako vata kei koya na siga ya ena keba ni mataivalu. Ni ra sa duri tu ira na turaga ni valu lelevu, na iyaragi kece ga mai na keba. E sega ni galu na turaga oqo. E tu cake na kedra maliwa ka tusanaka na nona vakabauta, ka tukuna vei ira ni vanua oqo e Viti ena sega ni bula ena iyaragi ni mataivalu se cava. Na vanua oqo e Viti ena bula ga ena kaukauwa ni Kalou, me ra maroroya kina na nona lotu. Kemuni saka na wekaqu, sa ra tayabataka oti na noda vanua o ira na noda qase. Sa ra vakadinadinataka oti na kaukauwa oqo ni tiko ga ena keda maliwa. Jone Wesele, ni vakasarava toka ena nodra bula na tamata dina vakaoqo. Me vakataka dua na nona itokani o George Whitefield, o Peter Bowler. Tukuna vaka o koya, God, if you give me 100 of these men who are spiritually filled, who fear nothing but sin, who can go beyond their limitation, who can break barriers, we can shake the gate of hell. Tukuna o koya, Turaga, kevaka o ni solia vei au e 100 na tamata vakataki ira oqo, e sega tale ni dua na ka era rerevaka na ivalavala ca duadua ga. Era rawa ni lako curuma na dredre, era rawa ni vosota, era rawa ni basuka na lati dredre kece ga. Keimami rawa ni koritaka na matamata ki eli. Vakacava keda na lotu Wesele e Viti edaidai? Eda sa lako sivita na 100. Eda sa lako sivita na 1000. Eda sa 100,000 tiko nikua. E vakacava, eda koritaka tiko na noda vanua? Eda koritaka tiko na noda yasa ni koro oqo i Suva? Eda koritaka tiko na veivanua eda tiko kina? De rairai sa sega tiko vei keda. Sa yali tiko vei keda na tamata dina era vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Kemuni saka na wekaqu, era taroga tiko ga na taro oqo, na kaukauwa cava sara mada? Na kaukauwa cava sara mada e rawa ni laveti kina na bula? Na kaukauwa cava sara mada e rawa ni vakabulai kina na tamata? Na kaukauwa cava sara mada e rawa ni maroroya na lotu oqo? E sauma tiko ga o Jisu ka kaya, ena kaukauwa ga ni Yalo Tabu. Na taro e taroga o Jisu, ena tudei rawa e dua na vanua kevaka e basika tiko na tatawasewase, na duidui? Kemuni saka na wekaqu, na tatawasewase kei na duidui sa meca naba dua ni kena rawati na kaukauwa ni Kalou. Au na cavuta tale. Na noda duidui kei na noda tatawasewase, oqo na meca naba dua ni kena rawati na kaukauwa ni Kalou. Ni da raica na siga ni Penitiko, na siga sovaraki kina na Yalo Tabu. E tukuni vaqo na iVola Tabu, na gauna ga era loma vata kina. Na gauna ga era loma vata kina, e sovaraka na yalona na Kalou. E tatau na Kalou ka tukuna vei iratou na nona tisaipeli, raica, dou tiko voli ga e Jerusalemi. Dou tiko voli ga e Jerusalemi me yacova na gauna sa ra yaco mai kina vei kemudou na kaukauwa, dou na qai lako yani Jerusalemi, Jutia, Samaria, ka yacova yani na yalayala kei vuravura. Ia na gauna ga e mate kina na Karisito, tukuna vaqo o Pita, au sa lesu tale lai qoli. Na gauna ga e mate kina na Karisito, era sa dui lako tale na nona tisaipeli. Na gauna ga e yali kina na Karisito, sa basika tale na tawase kei na duidui. 40 na siga, 40 na bogi. Na nona saga o Jisu me vakasoqoni iratou vata tale kei na nona tisaipeli, me biuti iratou vata tale ena dua na vanua. Ni gauna ga eratou loma vata kina, e sovaraka na yalona na Kalou. Sa levu tiko na duidui ena loma ni noda lotu. Sa levu tiko na noda vakau noda. Sa levu na noda dui vakadonui keda. Sa levu na noda dre tu ga na noda mua. Ka sa basika tu ga kina na duidui, na tatawasewase. Ia ke sa basika tu na duidui, na tatawasewase, me na qai rawati vakacava na kaukauwa ni Kalou oqo ena loma ni noda lotu? Dau talei tu vei au na nona definition ni division, Myles Munroe. E redefine taka tale o koya na vosa oqo, na division. Qai tukuna toka vaqo o koya, na division e wasei ga e rua na vosa. Dua na vision, kei na ikarua na die, na DI. Tukuna o koya na vosa oqo na die, na kena ibalebale na wase rua ga. Na die e dau prefix ni dua na vosa. Ni da raica na dasek, liu na die, ke bale wase rua. Na die e prefix, na kena tovolei me wasei e dua na ka. Qai vaka toka oqo na nona vakadewa o koya. Na vision sa i koya na tatadra ni lotu. Ni sa tiko na nona tatadra na qase levu, oqo na vanua e davo kina na veiwasewase kece e Viti. Ni sa davo mai na tatadra ni wasewase, oqo na vanua e davo kina na tabacakacaka kece ga e Viti. Ni sa davo mai na nona tatadra na tabacakacaka, oqo na vanua era vakarorogo kece kina na veivalenilotu kece e Viti. Na gauna ga eda dui kauta kina na noda mua, sa yali sara ga vei keda na vision ya, sa basika kina na division. E a nona vakadewa o Myles Munroe. Kemuni saka na wekaqu, ni yali na kaukauwa ni Kalou oqo ena noda lotu, sa ivakaraitaki tu ga ni kena tatawasewase tiko. Sa basika tu ga na tatawasewase ena loma ni noda lotu, sa na yali kina na kaukauwa vuni ni Kalou oqo. John Wesley e tusanaka tiko o koya ena dua na gauna e muri nona bula. Tukuna o koya, au sega ni leqataka ke yaco na soqosoqo oqo me dua na soqosoqo levu. Au sega ni leqataka kevaka na yaco na soqosoqo oqo me ra lewe levu ira ra lewena. Na ka ga au leqataka, de lakolako ena yali na kaukauwa ni Kalou oqo ena loma ni lotu oqo, Methodism will become a dead sect. Ena yaco na soqosoqo oqo me dua na soqosoqo mate, baleta na cava? Ni yali kina na kaukauwa vuni ni Kalou. Kemuni saka na wekaqu, kevaka eda vinakata meda maroroya na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, sa gauna vinaka meda sa duavata tale mada. Da lomavata tale mada. Da cakacaka vata tale mada. Da davo ga ena dua na rai. Da davo ga ena dua na tatadra. Da davo ga ena dua na ilakolako. Oqo na vanua e tu kina na nona kaukauwa vuni na Kalou. Meu sa tinia vei keda na vakasama oqo. Sa vakaibalebale na ivunau. Eratou veitalanoa toka e dua na ilala talatala mai Davuilevu. Bau toka i loma talatala Nacinieli Vakarau. Ni ra qai veitalanoa tu qo na theology titobu era ciciva tu qo. Bau maliwai ira toka e dua na turaga e lako sara ga mai na koro. Mai maliwai iratou toka na lala qo. A vakarorogo toka o koya. Sa ciri toka o koya na titobu ni veitalanoa vei Vola Tabu sa lako tu i kea. Yaco e dua na gauna, sa vaka eratou lai vagagalu mai. Sa qai vosa cake na turaga qo. Sa qai tukuna o koya, isa, au nanuma sara me caka daunisame. Sa ratou vakarorogo kece sara a talatala lelevu qo. A cava e kaya daunisame? Sega ni kaya toka ga daunisame, sa ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda Kalou. Ratou sa kaya yani, kemuni, oqo na nona vosa o John Wesele. Na nona tiko na kaukauwa na lotu Wesele, na nona tiko sara ga vata kei keda na Kalou. Oya na yavu e yavutaki tu kina na lotu oqo. The best of all things, God is with us. Na noda rawa ni maroroya tale mada na yavu oqo, na noda rawa ni vakadeitaka ni Lotu Wesele ena toso tiko ga ena kaukauwa ni nona tiko na Kalou vata kei keda. E sega ni rawa na kaukauwa oqo ena veika eda rawata vakayau. E sega ni rawa na kaukauwa oqo ena veika eda rawata vakavuli se vakaivola. Eda na rawata ga oqo ena kaukauwa ni Kalou ni sa cakacaka tiko ga kei na noda bula. Benny Hinn, dua na nona vunau ena National Stadium na 2006. Ni mai vakacavara toka o koya na nona vunau na siga ya. Sa qai tukuna toka o koya, most of the time you Fijians are so desperate, seeking, asking, begging for the power of God. But little do you understand that only in His presence you will be empowered. Only in His presence you will be strengthened. Levu na gauna eda sa dau cikecike, eda kerea tiko na kaukauwa ni Kalou oqo. Eda qai lecava tiko ni da na rawata ga na kaukauwa oqo kevaka sa bula ka tiko vata kei keda na Kalou ko Jiova. Kemuni na wekaqu, da kakua ni vakalatilati ena ilakolako ni nona cakacaka na Yalo Tabu na Kalou kei na noda bula. Oqo e dua na ka sa vakadinadinataki oti e Viti. O ira era dau via vakalatilati na cakacaka ni Kalou oqo, ni veitosoya tiko na nona lotu, era kunea tiko ga na kalou ca, era kunea tiko ga na rusa. E sega ni dua na ka vinaka e kauta mai. Kemuni na wekaqu, this is not a curse. It's a truth from the Bible. It's not an assumption, it's a fact. E dua na ka sa yaco oti ena dua na gauna. Sa vakadinadinataka oti o ira sa liu vei keda, era sa mai soro kina kei na lotu, mera mai tusanaka nodra via vakalatilati kina lotu. E sega ni dua na ka vinaka e kauta mai vei ira. Roko Taliai, ena gauna e cabe kina na lotu, ni sa rogoca o koya ni sa yaco yani na lotu vei Tui Cakau. Qai sega ni via lotu na turaga Tui Cakau. Qai vakalatilati tiko na kena sagai me vakalotutaki na vanua Cakaudrove. Sa qai talatala na turaga oqo, sa qai tukuna o koya, dou lako dou lai tukuna vei Tui Cakau, na lotu oqo sa vaka ga e dua na vatu levu sa qiqi mai na dua na delana. Kevaka ena tu ena sala me na vakalatilati, ena qiqi dasila, ena vakamatai koya, ena sega na kalougata ena kauta yani ki na nona vanua. Ke dua na ka mo cakava, laiva na cakacaka ni Kalou oqo, cakacaka yaco ga, ena kauta mai na bula, ena kauta mai na veigauna vinaka. Doctor Orr, e dua na qasenivuli. Ka kauta o koya e dua na ilala ena dua na excursion ka lai caka mai England, Aldersgate. Ka kauta kina o koya e dua na ilala oqo me ra lai raica tale mada na vanua ka tekivu kina, bucini cake kina na vakasama na Methodist. Ni ra lako yani kea, era sa lai tiko voli ena loma ni vale oya. Era sa lako curuma na veirumu kece ga. Era sa lesu tale mai, sa mai duri toka ena mata ni basi, sa qai vakawilika tiko o koya na nodra sa vodo tiko ira na nona gonevuli. Era sa vodo oti, sa qai kila o koya ni yali e dua, sa qai lesu tale. Na gauna e lesu tale kina o koya, vaqaqara lesu yani, yaco ena koya na vanua e dau tekiduru kina o John Wesele me masu. Qai raica o koya ni tekiduru voli kina na cauravou oqo. Sa qai toso voleka yani o koya, sa qai rogoca tiko o koya na domo ni nona masu na cauravou oqo. Tukuna tiko o koya, "God, do it again. Do it again. If you want to do it again, Lord, do it with me." Na revival levu, na kena tovolei me vakateitei na itukutuku vinaka, me caka na cakacaka ni veivakabulai, ka ra taroga tiko kina o ira na qasenilotu na gauna ya, na kaukauwa cava era ni caka kina na cakacaka oqo. E sauma o Jisu ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Oqo na ka e tusanaka na cauravou oqo, "Turaga, kevaka o ni rawa ni cakava tale mada, ni cakava tale mada, ia mo ni vakayagataki au." Turaga oqo, na dauniveivakalotutaki rogo levu noda vuravura, o Billy Graham. Kemuni na wekaqu, kevaka e vinakati me vakalesuilesu tale mai na irairai kei Karisito ena loma ni noda lotu, ia meda na cakacaka vata kei na Yalo Tabu ni Kalou sa cakacaka yaco oti ena loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Meda sa masu. Kemuni Jiova na neimami Kalou, na dina na nomuni vosa e tukuna vei keimami, kevaka wale ga keimami sa vakasinaiti ena Yalomuni, sa i koya na Yalo Tabu, keimami na qai kila na veika kece ga ni sa vosa oti kina vei keimami. Ni vakasinaiti keimami tale mada ena Yalomuni na Yalo Tabu, me rawa ni keimami kila na inaki ni nomuni kacivi keimami na Kalou, me keimami rawa ni maroroya na nomuni lotu, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me keimami na kauta yani na lotu oqo ena veisiga ni mataka, me na rawa ni vakacabe bula ka veisautaka na yalo me ra lesu vei kemuni, me rawa ni basika tu ga kina na nomuni lagilagi kei na nomuni serau. Keimami sa qai masu ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. noda masu. Mami donumaka na ulunivanua tabu cecere, neimami mai qaravi kemuni ena macawa tabu bibi oqo, ka vakatokai na macawa ni vuvale. Ni ta cake vei kemuni na Kalou na itekitekivu ni veika kece ga, e itekivu kei icavacava ni vuvale. Kerea na nomuni vosa, ko ni sa vosa kina vei keimami ena kena qai vakamacalataki me dina na ka e kaya na daunisame. Noqu vosa ni sa na vakamacalataki, sa na qai rarama mai, sa na vakavuki ira sara era sa sega ni vuku. Keimami masu ena yaca i Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Noda ulutaga levu eda goleva na macawa oqo, meda vakalesuya tale mai na irairai kei Karisito dina ena loma ni noda veivuvale kece sara. Restoring the lost image of Christ within our families. Oya na noda ulutaga tiko na macawa kece oqo, na ulutaga nikua, meda vakasinaiti vakavuvale ena Yalo Tabu ni Kalou. Meda vakasinaiti vakavuvale ena Yalo Tabu ni Kalou. Sega ni se veisau na iyaya ni nona veibuli na Kalou me tekivu na nona bulia na vuravura. Mai na tolu na irairai ni vuravura. Dua na vuravura e lala, veilecayaki, butobuto. Na Yalo Tabu ga ni Kalou koya e vavala, kei na vosa ni Kalou koya e vakararamataki kina na vuravura. Ka se sega ni se veisau rawa ni o koya ruarua ga oqo na ka savasava rau lako mai lomalagi ki vuravura oqo. Oya na ka e vakatokai tiko kina na Yalo Tabu me Holy Spirit, Yalo Tabu savasava, kei na iVola Tabu, e vosa tabu ni Kalou, e vosa savasava. Me vaka e kaya na Same 12:6, a vosa i Jiova sa savasava, me vaka sa vakasavasavataki vakavitu na siliva ena loma ni kuro qele. Kena ibalebale, the purity of the word of God and the purity of the Spirit of God. Koya ga ya na agent koya na veisautaka na vuravura. Se vuvale levu vakavuravura, se vuvale levu vakaviti, se vuvale levu vakamatanitu e tolu, se vuvale levu vaka-14 na yasana. Lutu ki na veiyavusa, ki na veikoro, veimataqali, veitokatoka, ki na veivuvale yadua. E se sega ni se veisau o rau na iyaragi oqo. Au sa vakanuinui ni oqo na ka e tataunaka o Joni Wesele ni sa qase sara. Vakacava ke toso na isoqosoqo oqo, me sa toso yani ki Amerika, ki Europe? Qai kaya vaqo o koya, au sega ni leqataka de ra mani yaco me ra qai lewe levu, se mani tarai Amerika se Europe taucoko. Au leqataka ga de lako ra mani qai lewe levu, qai yali vei ira na kaukauwa koya a tekivutaki kina. Au sa vakanuinui ni da vulica na kaukauwa ya da vulici Joni Wesele, ni qase oqo e dua na qase bula veivakarau, dua na qase dau masu, ka dua na qase tale ga dau vunau, dua na qase e rairai vei koya na Yalo Tabu ni Kalou. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama na lotu Wesele, e tolu na ka koya e maroroya na kaukauwa ya. Dua na noda ivakavuvuli. Kila vinaka na cava na ivakavuvuli. Sa matata tu yani e voli sere, noda vakabauta, noda ivakavuvuli. Da kila na Kalou ni Kalou savasava, tabu. Sega vei koya na ca. Kena ikarua ni taro, da qai vulici keda na tamata ivalavala ca. Kena ibalebale sa dua na tadrua levu veiyawaki. Tamata ivalavala ca, Kalou savasava. Na ikatolu ni taro, ko Jisu Karisito. Na cava o Jisu Karisito ena tadrua ni tamata kei na Kalou? Na ikava ni taro, na taro levu duadua, e vakabulai vakacava e dua na tamata? Oya ni kila ni da sega ni rawa ni vakabulai keda rawa vakataki keda. Na Kalou e lomani keda, tala na Luvena, meda vakabauta, meda qai rawata kina na bula. Qai kena ikalima, na Yalo Tabu ni Kalou. Au sa vakanuinui kina na noda ivakavuvuli e tiko sara i muri, ko na ka da veibataka tiko nikua. Na Siga Tabu, siga ni vakacegu, kei na papitaiso. Qori it's a secondary thing. The primary thing is faith. We are justified by faith through grace. E bula ga na tamata ena vuku ni vakabauta. Au sa vakanuinui ni da na kila tiko na noda ivakavuvuli. Kakua ni da lecaika na noda kuitaki tu ga vakararaba na veivakavuvuli sa lako mai oqo. Sa 189 na yabaki oqo na lotu Wesele. Yabaki oqo na marautaki kina na yabaki 60. E levu vei keda se veilecayaki ga. A lotu oqo sa bula kina vanua oqo, era sa vakadinadina kina na noda qase. Kevaka eda sega ni lotu ena Siga Tabu, kena ibalebale o ira kece sa lako ni bulibuli oqo era lako taucoko i eli. Au vakanuinui ena kena vakasama ya, e bula na tamata ena vuku ni vakabauta. You are justified by faith. Au vakanuinui ya tale ga e dua na ka e volavola kina o Paula vei Kalatia, au na qai vakamacala kina. Kena ikarua, na kena yalo. Na yalo ni veiqaravi. Koya e dua na ka da sa gucea sara ga kina. Na yalo ni veiqaravi ko Wesele dina, na yalo ni soli bula me yacova sara ga na mate. Nomu solia na ka taucoko tu vei iko, nomu iyau, na taledi, me vakayagataki na cakacaka. Ia na yalo ya e rau kabi vata ga kei na Yalo Tabu ni Kalou. Kena ikatolu, koya da sa qai yawa kalia sara ga mai kina, na bula veivakarau. Discipline. Kena ibalebale kevaka e dua e kaya ni lotu Wesele, Me kila na nona ivakavuvuli. Me tamata caba bula me yacova ni mate. Kena ikatolu, me tamata bula vakaivakarau. Vakarautaka na ka kece ga, vakaivakarautaka na ka kece ga. E sega ni vakaveitalia, vakailawa tu ga ena ka e cakava. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama oqo, ni da saga me da vakasinaiti vakavuvale ena Yalo Tabu ni Kalou. O Paula e volavola vei ira mai Kalatia ena dua na ivavakoso lotu a lakova ena gauna ni matai ni nona kaulotu. E kena vei ira na dau ni vakadewa, e volavola oqo vei ira na tiko ena ceva kei Kalatia, Anitioki, Lisitira, kei na veimataisoqosoqo lotu era tiko kina. A kaulotu kina, qai lai tauvimate na qase oqo. Voleka sara ni mate. Ena nona sa bula cake mai, sa qai vakalotutaki ira na le vica, veisau kina o ira na tauyavutaka na lotu oqo mai Kalatia, ka vola tale ga kina na ivola oqo. E vica tiko na ikau ni nona volavola. Dua vei ira, e vica na nona ikau, the theme of the gospel, se na itukutuku, the good news of Paul to the Galatians. The themes, dua, na justification by faith. Noda vakadonui ena vuku ni vakabauta. Baleta ni sa tiko na lawa, tiko na ivunau. E levu vei ira e nanuma tiko ni veivakadonui e yaco ena vuku ni lawa se nodra muria na ivunau. E kaya vaqo o Paula, kevaka sa yaco na veivakadonui ena vuku ni lawa kei na ivunau, sa qai tawa yaga na mate nei Jisu mai na kauveilatai, taumada na betena. Ni ko sa vakadonui ena vuku ni lawa kei na ivunau, na cava na betena na kauveilatai? Eda sega ni vakadonui ena vuku ni lawa kei na ivunau. Eda vakadonui ga ena vuku ni loloma soli wale ni Kalou, ena vuku ni vakabauta. Ke baleta da sa kaya ni da vakadonui ena ivunau kei na lawa, sa qai ka wale kina na mate ni Gone Turaga o Jisu. Eda vakadonui ga ena vuku ni nona mate. E tiko na tikina oqo ena Kalatia na wase e 3, tikina 11, wilika vei keda. Ia sa macala sara, sa sega ni vakadonui ena ivunau e dua ena mata ni Kalou. Ni sa volai, ena bula na tamata dodonu ena vuku ni vakabauta. Au sa vakanuinui ena kena vakasama oqo, oqo tale ga na ka eda veilecayaki kina na loma ni vuvale, ka kaseresere kina na bula vuvale. Na duidui ni vakavuvuli. Dua na matalotu qo, dua na matalotu qo, da sa qai veilecayaki tu na lewe ni vuvale. Kena ikarua ni ka e volavola kina o Paula, na nona defend-taki koya ni sa tubu tiko mai eso na ivakavuvuli cala. Me ra sa saqata kina na ivakavuvuli e vola vei ira. Ena gauna vou tale ga oqo sa tubu tiko mai eso na ivakavuvuli cala. Lako tiko mai na lotu vanua. So era vakabibitaka na Siga Tabu, so era vakabibitaka na papitaiso. Au sa vakanuinui. We are the defenders of our faith. Be apologetic. Eda bula na tamata ena vuku ni vakabauta. Full stop. Efeso 2, tikina e 8, 9, 10. Ni sa loloma wale ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Au sega ni vakavuna kemudou. A isolisoli wale ga ni Kalou. Sega tale ga ena vuku ni cakacaka, me kakua ni dua na tamata e qoroi koya kina. Au sa vakanuinui ena kena vakasama ya me vukei keda. Eda bula ena vakabauta. Sega ni ka da raica. Sega ni lawa, mata ni vola ni lawa. Sega ni vunau. Na vuna oqo, ni ko na vakamuria na lawa, na yalomu e sega ni veisau. Oya na ka kena kerea oqo o Jisu, na lawa vaqo: kakua ni ko laba, kakua ni butako, vauci ni ko sa cakava. Ia ko Jisu e kaya vaqo, ni ko raica ga na wekamu ko cudruvi koya, ko sa dau laba lawa i yalomu, i loma. Ni ko raica ga vaqo keda na tagane, raica dua na yalewa, ko sa dodomo kina, ko sa dau yalewa rawa i lomamu. Oya ko na ka e gadrevi me veisau, ko rawata na Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou, na yalo ni tamata. Ke muria tiko na ivunau, o na bula tu ga ena gagadre ni tovo ka yago. Sega ni dua na veisau. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. A vosa ni Kalou kei na Yalo Tabu ni Kalou, koya na veisautaka. Rogoca na Roma 12. Koya oqo au sa vakamasu kina vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, dou soli bula, solia mai na yagomudou me madrai bula, me savasava, me nomudou isoro vakayalo, me vinaka vua na Turaga. Dou kakua ni vakatauvi kece tani kemudou kei ira sa vakavuravura. Dou vakamataliataka ga ni sa cava? Veisau na itovo ni vakasama, renewing of the mind. Veisau, veisau, veisau. Veisau. Tovo na vakasama, veisau kina na yalomu, veisau kina na ka o cakava. Ena veisau tale ga kina nomu itovo. Au sa vakanuinui kina. Kei na kena ikatolu ni ka e dusia mai Kalatia, na nodra duavata. Duabau, unity in Christ. Eda sa vakanamata tu ga oqo ki na kena dua ga na ivakatawa ka dua na isoqosoqo lotu. Eda na cakava vakacava e Viti na sa 1000 tu vakacaca oqo na isoqosoqo lotu. Au sa vakanuinui ena kena vakasama ya, oqo tale ga na vosa e cavuti ena vakasama ni vakamau. Koya oqo na biuti tamana kei tinana tagane, ka na kabita na watina, a rau na yaco na rua me rau duabau ga. Rua me dua. Na duabau e maroroi kina na loloma. Vauci ena loloma. Na duidui na ivalavala ca. Kevaka na wilika mai cake, na veisei ni lotu, veisei vakavuravura, ena sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya, lakova na duabau, keda na vakawati. Au sa vakanuinui, kemuni na cauravou, na goneyalewa, na duabau. O yau ga o iko, o iko ga o yau. E sega tale ni rua. Raica na ivalavala ca oqo. Atama, na cava e leqa? Na yalewa ga o solia mai vei au, e vuruta na vuanikau, solia vei au, vakavuna kina ni rau leqa. Sa rua tiko ga na rua. Ia na gauna e dua kina dua, oqo ga na sui mai na suiqu kei na lewe mai na lewequ. Maroroya na duabau, duavata, yalovata, cakacaka vata, kedaru, medaru, nodaru, daru lako vata, veitauriliga. Dau raici ira na qase vavalagi, era sa qase vaqo, era veitauriliga tu ga, e? Veivolekati tu ga. O kedatou ni sa qase vaqo, veitauriliga, e kua ni taura mai na liga, o ratou qo ratou rai tu mai. E cava eratou watimu? Ya na vakasama ni duabau. Noda veivolekati, noda veikabiti, noda sa lako tu ga yani, sa lako tu ga yani vua na Kalou. Kalou e le tolu, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, eratou duidui, eratou duabau ga. Vauci iratou ga ena vanua ni loma, sega kina veicacati. Era wasei vinaka ga na itavi, era veilomanitaka ga ena dua ga na inaki me vakabulai na tamata. Ya ga na inaki eda kacivi kina, me ra vakabulai na luveda, me ra kakua ni lutu ki na ivalavala ca. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya, ena sa vulica rawa na ivola i Paula vei ira mai Kalatia. Sa kena ibalebale oqo, ni qai vosa oqo kei na dua tale, e vosa oqo vakabibi vei ira na Jiu kei ira na kai matanitu tani, Jews and the Gentiles. Kaya tiko vaqo, o ira na Jiu, lotu vaKarisito, o kemudou mo dou Jiu rawa, mo dou cilivi, ke ca mo dou qai mai vakabauti Jisu. Kaya o Paula, oqori e yali tale dua na betena. O cili se tawa cili, na vakabauti Jisu ga o vakadonui kina. Au sa vakanuinui kina ena mataka nikua ni na veivuke vei keda. Isa, kemuni saka na wekaqu, ni sa da dau kauta mai ke o ira na luveda da tu cake i ke, sa qai masu na italatala. A qai kaya vaqo, eda sa kerea tale ga na Yalo Tabu me vukei rau na itubutubu ena nona vakarawarawataki, na nona susugi, vakavulici na gone. Ni yaraki ni veisusu mai vale na Yalo Tabu. Baleta na vua ni Yalo Tabu tekivu sara ga vua na loloma. Au sa vakanuinui ena kena vakasama ya, na declaration of purpose ni marriage, na inaki ni vakawati me rau tiko vakaveilomani, na loloma ya. E vauci ena loloma, bula ena loloma, cakacaka ena loloma, mate tale ga ena loloma. Kakua ni dua na ka e tawasei kedaru, na mate taudua ga. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya, sa kau tani na kuita. E levu sa beitaka tiko nikua ni ra sa sega ni kuita na luveda, sa ra vivivilevu sara. Me kau lesu tale mai na kuita. Rogoci au vakavinaka. A kuita e sega ni veisautaka na tamata. A vosa ga ni Kalou kei na Yalo Tabu ni Kalou e veisautaka na tamata. Vosa ga ni Kalou, kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito sa na qai buli vou. E lako tani vei koya na veika makawa. Raica sa na yaco me vou na ka kece ga. Na taro oqo, kevaka sa kau tani na kuita, na cava na kena isosomi? Lakova na Yalo Tabu. Kerea na Yalo Tabu. Na imatai ni vua ni Yalo Tabu, na loloma. Rogoca na sere nei Bill Gaither vata kei na nona ilawalawa. If coal can change into my diamond, sand into pearl, then love can change the world. Na loloma ya o Jisu. Koya na loloma tawa vakaicavacava, it's an unconditional love. Me lomani kina na tamata kece ga, ciqomi kina na tamata kece ga. Isa na gone cidroi, ni sa kerea na nona ivotavota ni iyau mai vale, lai vakayalia, tini kei na bai ni vare, kakabasubasu na nona isulu. Yaco vua na veivutuni me lesu tale mai vale. Ke masu tavi dua na, o tamaqu, e le rarama ni qai bula, kevaka eda bulataka na loloma. Na loloma e sega ni dau cudrucudru, sega ni dau vuvu, e sega ni cakava na ka me nona ga, e sega tale ga ni vakaveitaliataki koya. Na loloma, qai wilika na sere kali loloma, tiko na imatai ni Korinica wase 13. E 14 na ka e kaya vei keda na vosa ni loloma. Au vakanuinui, na loloma, na loloma, na loloma, me ra lomani kina o ira na luveda. E veisau na tamata ena loloma. Talatala Jose Nasea, tiko voli kina e dua na homeless, o Lui. Sega ni rawa ni dau moce i vale. Au sa qai saga tu mo vakaraitaki koya mai vakamalua. Mai sa qai curu rawa mai, gone gunu yaqona vaqo. Au sa dau rai ni vaqo, gone sa gunu kina o Lui, me dua tani nona bilo. Au kaya, na cava qori? Sega na bilo nei Lui. Na cava e dua tani kina nona bilo, dua tani kina nodatou? Da tu gunu vata ga e dua na bilo. Kua ni wasea. Kua ni loloma veiwasei. Me ra dau kaya mai Vanua Levu, me so ga e qavi, so e maka. Me qavi tiko vakatautauvata na tamata. Kece au sa qai saga tu mada ga me moce rawa i vale, vale mai Nasea e tabarua. Saga tu me moce rawa i vale, koya e rua na ka e cata. E cata na moce i vale, kena ikarua e cata tale ga ni vodo lori. Taubale tu mai Nasea kula, lako yani na lori. Lui, vodo. Kaya o koya, Maka, au vakatotolo tiko. Ka ruarua oqo, au qai rawata vei koya. Mai moce i vale, keitou kana vata. Me sisili, sisili. Sa kalouca, niu sa biuta mai au sa lako. Au qai tataunaka vei ira ivavakoso, o Jisu kena irairai ga oqo. Dou lomani koya, dou maroroi koya. O via kana, dou vakani au. Via gunu, dou vagunuvi au. O cei oqori? Ko ira ga na ka lalai ga ratou ga yasada. Au sa vakanuinui na loloma sega ni dua na vosa rawarawa. E sega tale ga ni ka ga nikua, mo cakava ga nikua sa kece. Oqo e ka e tawamudu. Consistent, qai lako vata na perseverance. Sa cakava tu ga. Me vakavitu, kua, vakavitusagavulu na vitu. Baleta ke sa yaco mai na ka dredre, na vua tale ga ni Yalo Tabu, na vosota vakadede. Mo vosota vakavica na wekamu, vakavitu. Vosoti koya tawamudu. Let go and let God. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. Mai vale e bibi kina na loloma. Baleta oqo, era kaya na tabana ni vakadidike, science, se o ira tabana ni bula, na gauna bibi duadua ni susu, na italatala e qarava na tamata, mai na kete ki na kete, from the womb to the tomb. Na gauna bibi duadua, na gauna ni tiko na gone ena loma ni kete, ki me yacova na nona yabaki 5. Qai yabaki 5, sa develop kina na nona brain, se nona vakasama, 85 na pasede. E a na gauna bibi duadua, raica ga na makubumu mai vale. E tiko vua na talevoni. Sega ni vuli dua na koronivuli. Na kaukauwa ni vakasama tiko vei ira, sa lako ga vaqo, veitalia ke unlock, ke unlocktaki tu. Unlocktaka ga sa lako na qito. Qo tale na gauna eda dau vagataka kina vakalevu na tubutubu, dau solia tu ga vei ira na talevoni, Cocomelon lako, sarasara. Ni se qai yabaki 16 na macawa na gone ena loma ni kete, sa tubu na daligana. Kena ibalebale o koya sa rogoca rawa tiko na vosa. Macawa 22 ki na 24, vula 6, sa fully develop na daligana. Na vosa taucoko sa rogoca. Me qai lai lako mai na vula 32, sa vula 8, vula 9. Macawa 32, e? O koya sa rawa ni vakaduiduitaka na rorogo. Ba, be, bi, bo, bu. E mai na loma ni kete. Au vodo train mai Cambridge, meu lako i Ipswich, e? Vei 2 na aua na vodo train. Au qai rai ni vaqo, dua na marama e dabe tu vaqo i liu. Na gone se qai veivula va beka, e keveta tiko ga na luvena, qai wilika tiko na ivola. Wiliwili tu ga o tinana na gone, wilika tiko ga vei luvena. Au vakasamataka tiko, a cava e caka tiko qo, a drama. Ia na gauna sa qai mai raica kina qo, qo e dua na tamani vakaloloma levu kei na tou kai iTaukei. Qo na gauna era vakalolomataki tu ga kina na luveda, noda bula. Sega tu ni kauwaitaki. Sega sara ga ni ra lomani. E kaya vaqo o Jisu vei Simoni Pita, o iko lomani au vakalevu vakalailai vei iratou oqo? Io Turaga, au sa kila niu sa lomani kemuni. E matai sara ga ni tatau oqo. Vakani ira vinaka na noqu lami. Oqo ira na gone lalai. Na lami era gone lalai. Au sa vakanuinui na Vosa Vakaibalebale 22, vakatavulica na gone ena sala dodonu me lako mai kina, ni ra se ka lalai. Ni ra se qase mai, era sega ni lako tani mai kina. Kena ibalebale na levu ga ni tukutuku vinaka kece me lako vei ira, lako vei ira. Me tawa rawa tu, they need to be well informed. Ena gauna lekaleka ni nodra bula oqo. Ia na kena ikarua, da qai veituberi ena loloma. Na loloma oqo, kauti iko vei ira. Na loloma nei Jisu e liu tu ga mai cake, sa vosa mai lomalagi, vuravura. E kauti koya mai ra, ni sa na tautauvata, qai dara tale o koya na isulu veiqaravi. Sa dara isulu veiqaravi, qai mate. E, me mate ena kauveilatai. Ena vukuda na tamata kece ga. Kena ibalebale ni ko sa vosa vua na luvemu na loloma, go down to their level. Speak to their own language. Kua ni vakayagataka tu na terms lelevu e dredre ni ra kila. Taura na ligana, eye to eye contact, qai vosa ga vakamalua. Kua ni vacuqu. E levu na veivakatovolei da cakava tu ga, da veivakatovolei tu ga na cuqu. Sa rogoca? Eda tiko da mai biuta dela ga me dua na iroba. Qori veivakarerei. Kua ni veivakarerei tiko ni da rere taucoko tiko. Au sa vakanuinui, na loloma e ka titobu. Au lesu mai na vakavuli mess vara. Qiri sara i vale vei makubuqu. Vei kana cava, vei pisa. Pizza. Ka sara vei Rajini. Qiri. Otataki na. Ka ko 30 minutes. We are on our way. A tu mai Lami. A caga ni vaqo kele i kega, Harbour Centre. Au ka lai pikitaka mai. Vaka sara o koya. Au tiko ga vaqo, e ni taki vaka tu na iloilo. Rua na veitinani. Marama levulevu. Sega ni matai beka ni luvena. Marama levulevu. Oti ya wele toka ga na talevoni, na gone se qai yabaki 2 beka se yabaki 1. Qai taubale mai na gone qo me lako ga mai vua na bati ni footpath, voleka sara mai na lori. Pa, lori ni mai ko na marama levulevu qo sa roso bira. Level, sa qai lako vua, taura na ligana, sa qai vosa ga vavalagi. Look at me. What have I told you? A cava au tukuna vei iko? Come here, I'll pinch your ear. Sa dreti sara na daligana. Gauna ga e dreti na daligana, sa colei cake o gone. A tagi. Au vakarogoci rau tu ina. Vakarogoci rau tu ina loma ni lori. A qai vaqo o tinani gone vua. Taura tu ga na matana. Eye to eye contact. Qai vosa ga malua. Vamalua tu ga. Say, "Mommy, I'm sorry." Tagi sogo gone. Say, "Mommy, I'm sorry." Tagi sogo gone. Katolu. Say, "Mommy, I'm sorry." Sa qai caca vukavuka mai. "Mommy, I'm sorry." A qai hug-taka na luvena, reguca, keveta. Toso tale ki muri. Au kaya, isa, ke va tu qo na veisusu i Viti, sa bula na gone. O kedatou ni sa tagi toka vea, toso mai ke. Qai dua tale walu kaukauwa vaqo i sagana. Tiko lo sara. Me lai tiko lo vakacava ni vutu. Isa, au sa vakanuinui. A ka taucoko e ka vulici. Practice makes perfect. Raica na kena vakamareqeti na nodra bula na gone i mada vei ira na noda qase. Ni sucu vaqo bogi 4, bogi 8, siliwai, o ira luve ni turaga, keve, vakamareqeti. E tabu ni curu i tuba o tinani gone, rua na macawa. Kania tiko ga na kakana rawarawa. Ena kena vakamareqeti na bula ni gone. Ia raica na ka da cakava tu nikua. Dua ga e sucu nikua, mataka sa wavoki tale tu i tauni. Ke ca soli sara tavaya vua na gone. Soli sara vua na talevoni. Qai raica ga na ka sa caka tu nikua, na vakaloloma. Na noda bula, our reflection of childbearing, child upbringing and nurturing at home reflects the social illness and moral illness in society. E ga na irairai ni veivakavulici eda cakava tu, na lutu ni itovo, lutu ni vakarau. Era sa sega ni kila na gone na ka me cakava, o cei me kaya vei ira? O keda ga na itubutubu. Mai vale na ratio, e rua na itubutubu, rawa ni dua ga na luvemudrau. Se rua, se tolu. So e kaukauwa sara, tini vakacaca. Era na qase mada, era rawata. Au sa vakanuinui ni sa lako mai vaqo i koronivuli, dua ga na qasenivuli, Sunday school mada, dua ga na qasenivuli le 10, 20 tu na gone. Ia lako i koronivuli, dua ga na qasenivuli le 30, 40, 50. Ke sa yali rawa mai vale, me qai lai rawa vakacava i koronivuli? Au lako a voki tiko na keirau italatala i YPD, Vanua Levu. Na ka e tukuni mai, kaya o ira na qasenivuli qo, na itubutubu sa mai kaya vei keitou na qasenivuli, sa yali rawata sara na itovo ni luvena mai vale. Ke sa yali ga ni rawa, o cei tale me qai beitaki kina? Au sa vakanuinui, kemuni sa na wekaqu, na Yalo Tabu, na Yalo Tabu. Kau tiko vei ira, raica ni sovaraki na Yalo Tabu, e lai tekivu mai Samaria, qai suka mai Jerusalemi. E tekivu i Jerusalemi, Jutia, Samaria, qai lako sara me yacova na iyaloyalo i vuravura. Isa, na macawa ni vuvale qo, kua ni makara kina nomu lotu. Yali dua na betena. Mo laki solimaka tu vua na iwasewase, vua na itabacakacaka. Solimaka tu e tuba, qai vereverea tu mai vale. Lesu tale i vale. Begin at home. Lesu tale i vale. Isa, au sa kaya tiko, raica na Yalo Tabu ni gauna e lako mai kina vaqo. Sovaraki, dui vosavosa. Era tavia na lomaseredra o ira na dui lako mai ka ra kaya vakaoqo, ae, o ira oqo era sega ni vosa tiko ena vosa eda sucu kaya vata mai. Ena cakacaka ni Yalo Tabu, ni gauna e lako sobu mai kina, it speaks to us at our own language, at our own context. Rawarawa. Rawarawa kina veivakavulici. Au sa vakanuinui, so na vei keda na sa qase tiko, da na vakaisisi meda suka tale, sa yali rawa. Vakatutusa ga, toso tale ki mada. Kemuni ga na qai vakawati gone tiko, qarauna vinaka na luvemu mai na kete. Isa, so na gone yalewa era sa bukete dole mai, da qai nanamuraka tale vei ira na vosa. Lako vei tagane. E sa na cudru mada ga na nona vakasama, trauma, lai yacova na gone. Na gauna e tiko ena loma ni kete, qai caka tu na veivala, veikoba, na veivacu, cava so. Au caka vuli mai Dawasamu. Ka vaqo vakatawa mai Dalakado. Talatala, e caka vuli tiko i koronivuli o qasevuliu. Qai tau na uca, timi na liva, lutu na kurukuru, SS. Qai revuke ni vaqo, sega tale ni raici dua na gonevuli. Ruku ni desi kece i ra. Au vaqo, baleta? Baleta o ira gone qo, era raica sara tu ga i matadra, rogoca e daligadra, vakila e yagodra na kaukauwa kei na vakadomobula ni cagilaba o Winston. Ni qai yaco ga vaqo dua na ka kaukauwa, e sokonu sara ga na yagodra, levu ni rere kei na nodra domobula sa lako sobu i ra. Isa, qai vakasamataka eso vei keda na gone, ni da dau rogoca ni caka na veivala, e rukau na yagoda ni sa rere sara ga, domobula, baleta cava? Se qai ka lailai ga na gone, sa matau tu na rogoca na veivosa lelevu. Kaukauwa, too rough. Tarogi dua na gone ni Kadavu, bau vei toka tata. O tata ni tu cake tu mai na tevali vanua, na agilosi sara ga e lako mai lomalagi. Ia ni tu mai vale na jimoni levu ka tu mai kacei. Vakarerevaki. Kauta mai qo, kauta mai ya, cici, totolo. Rau kacei mai vinaka. O mate, e yali sara e dua na leqa mai vale. Au dau vakadewataka vaqo. Ni dau rogoca tiko so na tagi ni marama na loma ni bogi ni sa qolou tu i cake. Isa, sa yalo tata. E so na tagi aku ni taura cala. Na tagi ni vakavinavinaka ni sa qai lako tale na tamata vakatubu rarawa tiko loma ni vale. Au sa vakanuinui kina na loloma. Lako mai kina na veivukei. E lako mai kina na dauvunau, na dau lesoni Tusiti. Da veivukei. E lako mai na yalewa me dau ni veivuke, me mai vukei keda. E li mai ra vakarau ni ka. E li ra mai cakava tu. Raica kena vakasama vakaviti. Na marama e tubera na kena kamunaga. Ke ca qai kau tiko na kena magiti. Tevu na nona ibe. Tubera tale na nona kamunaga. Me tataunaki. Nona viaka, na nona veisomi. Qai nomudou. Kedatou sara kena vakadinadina. Sa donu. Keitou na qai raica nomudou sini drosi, sa me neitou sini drosi. Nomudou vakanadau ga, tevu tagi dua na me yacova na matatagani. Vakaviti, vakaivolatabu, au cavuta tiko qo vei keda. Vakaviti makawa, kedatou qo sa contemporary Fijian. Da via kai vavalagi tiko, da qai kai vavalagi loaloa. Na gauna sa mate kina, eratou na qai lako tale mai na weka yalewa, mai tuberi tale dua na kamunaga. Isa ko nau, me mai lesu tale ki na nona koro dina, ni yali mai Vola ka Bula rawa, vua na vanua e vakaoti kina. A dodonu cava e soli vei keda me da mai vakalolomataki ira? No way. God is love and God hate injustice. E cata ni caka dua na ka ca. Au sa vakanuinui me ra maroroi na marama tina. Kemuni tale ga marama tina, au sega ni kaya meu lavelaveleti kemuni. E so tale ga vei kemuni e vurevure tiko ni vakayacori vei kemuni so na ka kaukauwa. Baleta na gaga ni gusumuni. Me liutaki kemuni na Yalo Tabu, me lako mai na yalo savasava. E yali da curumi Yalo Tabu me vaka e dua na tevoro, da laga mai vaqo i valenilotu, o curumi Yalo Tabu ga i ke, ma marau vakavinavinaka. A Yalo Tabu na ka e tudei nomu bula, ni sa Yalo Tabu, yalo savasava, e savasava nomu vosa, savasava na itovo, savasava na ivakarau, na ivalavala. Ni sa tu vei iko na Yalo Tabu i Jiova na veigauna kece ga. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. E dua tiko ga na kemu meca, au kaya tiko ni ko se gone. Mai na kete ki na yabaki 5. Ni veicudruaki tiko dua na gone mai vale. Mai na yabaki 1 ki na yabaki 5. Veitalia kena vale tu, e? Ke telefua na kena vosa valau. E li tiko dua na ka vei koya. Keda ga vaisulu. E normal tiko ya. Baleta na yagona, se bera ni tubu mai, koya na garogaro ko tiko ka rerevaki duadua ko kauta voli tu ga na yagomu. E na meca sara ga ni Yalo Tabu na yagomu. Ko tiko kina na gaga ni vuravura oqo. Ni ko sa na qase mai from childhood to puberty. E dua na veisau yaco. Veisau nomu vakasama. I mada dau tarogi vaqo, tu mai vei? Keitou tu mai ke, ke. Ni ko sa yaco mai na yabaki 15, 20, 12 ki na 20. Sa tekivu mo gone lasulasu mai, e? O tu mai vei? O sa vakasamataka, au kaya na ka oqo, au na motu. O sa tekivu jaivataka nomu talanoa. E li kena kina ni ra gone lasulasu. E dusia tu ga, sa veisau na itovo nodra vakasama, human development. Sa tubu nodra vakasama. Vaka tale ga na gauna sa lako mai kina nodra mata ni vulau vei ira na gone yalewa. Vakaviti makawa. Caka sara kena kakana, tevu na kena ibe, caka na kena magiti. Vakamacalataki vei gone yalewa ni sa curu mai na bula vagone yalewa, na kena maroroi tu na kena itovo. Ko levu vei kedatou qo sa tabu cakava tu. Kedatou na turaga, na kana i bure. Dina ga ni so vei kedatou se gone lai ga sa kana i bure, e? Ya na noda curu mai na bula ni cauravou vakaviti. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. Qo tale ga na draki ni bula e dau vakatovolea kina e levu na ka. Koya na bula ni tiko na secondary school. Koya e levu vei keda qo sa leqataka sara tu ga na vakayagataki ni drugs. Koya na ka vovou sara, na icula, na Bluetooth, cava so ka vovou sa lako qo. E levu vei keda sa leqataka tiko na issue. A nomu leqa ga na nomu isau ni wai. Our God is bigger than our issue and our problem. A Kalou e levu cake mai na nomu dredre. Samaka ga vavinaka na isau ni wai. Ta cake ki na ulunivanua e lako mai kina nomu vukevuke. Kerea na veivuke mai na Kalou me ratou tuberi kina na gone mai vale. Yalo Tabu ni Kalou ena cakava ya. Au talanoataka na makubuki rau. Koya qase. A gone qo baleta se luvena taudua ga ni rau ulumatua. She was a spoiled child. Dau dredre vakalevu. Ka kece ga vinakati ke rau solia vua. Yaco mai dua na gauna sa gone dredre sara. Yalo kaukauwa. Qai dau vakadomobula nona itovo. Kau i koronivuli e Nasili. Keirau veicamuri tu vakavica i rara i Funival Park ya. Ra sa rai tu mai na gone, talatala vata kei makubudrau sa veicamuri wavoki tu. Sa lakolako, au sa via fed up sara. Sega ni rawa gone mokuta, baleta au talatala ni vuvale, sa dau kaya tiko kua ni veimotu. Sa qai lomani koya tiko ga. Dua na siga sa kaya sara vei ira dina, daru sa masulaki koya mada, daru lolovaka. A qai soli ga mai vei au na kena vakasama. Ni bera ni lako i koronivuli veisiga, ka lako mai. Au qai tabaka na uluna. Matai sara noqu masu matai ni siga, Turaga, a gone oqo, keirau sa yali sara ni rawata. Keirau kerei kemuni mada matai, me vakarawarawataki mada na yalona, me yalo rawarawa mada, me vakarorogo tale rawarawa. Kena ikarua me makutu na lai vuli. Qo sa karua ni wase ni vuli qo. Isa, na gone qo e veisau ga mai vakataki koya. E malumu ga mai. Kevaka o kui tale kina tiko na yalo rawa ni veisau. A Yalo Tabu ni Kalou koya e veisautaka na ka. Ia na loloma koya e rawa ni veisautaka na ka kece. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. Raica na vua ni Yalo Tabu. Na loloma. Ke tu mai vale na loloma, qai tu kina na reki, qai tu kina na vakacegu, qai tu kina na veivosovosoti, qai tu kina na yalololoma, qai tu kina na vakabauta, qai tu kina na yalomalua, na yalomalumalumu, na ivalavala malua. Sa na dua na vuvale taleitaki. Isa na vosavosa na gauna makawa, e? There is no other better place than home. Nikua sa sega. O ira gone sa sinai tauni qo. Tarogi ira cava? Au sega ni via lesu tale i vale. Tata sa rui rough. Valavala kaukauwa, dau vaculaki au. O na sa rui gaga vakalevu na gusuna. Yadra ga mai sa lako tu na vosa. Au sa vakanuinui kina mo sa tinia vei keda ni da veivakatavulici mai vale ena loloma. Qo na itatau vei ira Isireli. Mo ni rogoca na Isireli. Jiova na noda Kalou, o Jiova sa dua bau. Sega ni rua, dua ga. One God, one faith, one Christ, one Spirit. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, e lomamuni taucoko, nomuni kaukauwa taucoko. Na vosa oqo mo ni qai vakatavulica vei ira luvemuni. Ni ko ni sa tiko i vale, ni ko ni sa tiko tale ga ena tutu ni sala. Na gauna ko ni sa davo sobu kina, kei na gauna ko ni sa duri cake kina. Na cava beka e dusia vei keda? Matai, na vosa oqo me tiko ga ena lomamuni, me dau tu ena noda vakasama ni iko tamata lomana na Kalou. Ni o bera o vosa, bera o laveta na ligamu. Are you really loving God? Ni vakania na lami, vakarautaki vinaka na kedra, vakarautaki vinaka na lesoni, vakarautaki vinaka na kedra kakana. Yali dua na sipi se lami, me tu i ke na coba du, tu i ke na coba drokadroka, me mai kania tiko ga na coba du. Vakarautaki vinaka, vakayago, vakayalo. Vakarautaki vinaka na ka taucoko. If you fail to prepare, then prepare to fail. Au sa vakanuinui kina, na vosa oqo me tiko ga e lomamuni, ka dau vakatavulici ira luvemuni. Qai rua na ka e lako mai. Daramaka me vaka e takilakila e ligamuni. Me ra raica na ligamu ni ko veivakatavulici ena loloma. Hands are for protection, not for violence and abuse. Levu vei keda vagataka cala tiko na ligana. Qo ni ko vagataka cala ligamu, it's a law. Era na biu tu mai na vuvale, ko na lewe yabaki 10 vakacaca vei lesu. Noda veitarai vakatikini yago vakatawadodonu. Ko qo. Sexual harassment. Ko qo ni vagataka cala ligamu. Au sa kerea kina, kua ni veivacu. Physical harm, physical violence, it's not an accident. O nakita mo cakava. Qori na lawa. Maroroya na ligamu. Qo na liga ni veiroqo. Veivakatavatavi. Dusimaka na sala. Rogoca na Same 24. A nei Jiova vuravura, veika kece ga sa sinai kina, veivanua kei ira sa tu kina. Taro. O cei ena cabe cake ina uluvuna i Jiova? O koya ga e savasava na ligana. Matai sara ga ni ka bibi mo qarauna, qarauna na ligamu. Action speaks louder than words. Na gone e raica na ka e ko cakava. Lailai ko vosataka. Qarauna vinaka na ligamu, na ka o cakava. Me rairai savasava e mata ni Kalou, e mata ni luvemu. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama. Na kena ikarua, qai dara me vaka na iukuuku ena maliwa ni matamu. Oya au kaya tiko kina, so vei keda ni sa cudru vaqo, sa veirai sara ga mai matana na levu ni tevoro e tu lomana. Kaya na vosa ni Vola Tabu, na tamata vinaka sa kauta mai na ka vinaka mai na cava? Mai na lololo vinaka ni lomana. Tamata ca kauta mai na cava? Ka ca. Qarauna vinaka, na irairai ni matamu e tukuna na yalomu ni ko ca tiko. Au sa vakanuinui kina, ni ko vosa vaqo me marau na lomamu, rairai vinaka na matamu, ni ko vosa ga vakamalua vei iratou na gone mai vale. A qai kaya vaqo na nodra sima qo, qo na nodra masu na yakavi kei na mataka lailai. Kece, qai vola me nomu matamata ni katuba ni vale. Sa kece katuba ni vale, qai lai vola na matamata ni koro. Isa, au sa tinia. Meda vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou na vuvale kece sara. Tekivu i vale. Yali tekivu mai vana koro, qai suka mai vale. Tekivu i vale, qai lako yani ki tuba. Au sa vakanuinui. Eda vakavuvale taucoko. Family is where we begin and where we all belong. E sega ni dua vei keda e sega ni nakita na vuvale e sucu kina se vola ka bula kina. E nakita na Kalou na vuvale qori, baleta e tiko kina na kemu yaga. There is a purpose for you being there. Qai masuta na Kalou me vakatakila na purpose o kacivi kina kei na vuvale. Sa noqu masu, keda na valenilotu levu Centenary, kemuni na vakarogo tu mai, ni maroroya na nomuni vuvale. Keda na vakawati, kua na lasa i tuba. Till death do us apart, do us part. Mo drau qai veibiu ga ni drau sa mate. Au vakanuinui kina na kena vakasama ya. Moce vata tiko kei na watimu. Moce vata tiko kei na watimu. Davo vata kei na watimu. Kua ni davo vata kei makubumu. Kua ni davo vata kei luvemu. Vosoti au. So na ka vaqo sega ni dau vakadewataki yani. Ni ko sa sega ni vakacegu na watimu, na taro me qai lai vakacegu tale i vei? Raici ira na qase nikua e sinai valenibalesu, na kucu e caka tu ga e loma ni vale. Sega ni qarauna nomu itavi vakaveiwatini. Till death, eso sa mate vaqo. A na qai lai veigusususu yani valenibulubulu me na coka vata i koya ki na loma ni kisi. Sa yali dua na betena, sa mate, sa kece, wala sa moce i tuba, ni se tu ga i vale, davo tiko i watimu. Au vanuinui kina, maroroya na kena vakalesui tale mai na irairai ni Karisito. Qai lai wilika na imatai ni Korinica 7. Kakua ni tarovi na nomudrau veiyacovi. Kakua ni tarovi ya. Keda na sa qase cake, kemuni na marama, ko na garogaro tu vei kemuni, vosota. Yabaki 60 lako cake. Ya sa mate mai na garogaro. Kaya o Paula vei Timoci, Timoci, kua ni dua e digitaki na cakacaka vakayada ke se bera ni 60 na yabaki. Ke se bera ni yacova, vasuka tale, ni ra na garogaro ga ka vakawati, via vakawati tale. Sa kena ibalebale oqo, a kemu meca ga o iko. Koya ga na garogaro e tiko vei iko. Keda na turaga, rogoci au vinaka. Me yacova ga ni ko mate, qai mate na garogaro tu vei iko. Qai qarauna vinaka. Ia kevaka qai yali na Yalo Tabu, o vaisulu tu ni lotu, o se tu qanaqana sara tu ga. Me curumi iko na Yalo Tabu ni Kalou, baleta na Yalo Tabu e rau veimecaki vata kei na garogaro ca ni lomamu, kei na nomu vakasama. The lust of the flesh and the lust of the eyes. So be filled with the Holy Spirit. Me da kakua kina cakava na gagadre ca ni tovo yago. Au sa vakanuinui ni maroroya na nomuni vuvale. Au sa tinia vei keda. Ni rogoca vinaka. E dua ga na vuvale i lomalagi. E sega tale ni qai lai caka na vakawati i lomalagi. Sa mate ga i ke sa kece. Talatala, o kila vakacava? Taro e dua na vei ira na itokani se toki. Talatala, e Jisu, na kena ivakarau i ke. Mate o koya ka qase, vakawatitaka nona yada. Volai na gone, Maciu 22, 23 lako civo. Ke vakawatitaka gone, mate tale, vakawatitaki koya tale katolu. Eratou lewe vitu na tagane. Dua ga na yalewa. O ratou mate taucoko na tagane. Na taro ga vei kemuni, matou itokani se toki, era tabu vakabauta na tucake tale mai na mate. Na taro ga vei kemuni oqo, ke ratou sa tucake tale mai na mate, o cei vei iratou na vitu oqo na lai watina na yalewa e dua oqo? Kaya o Jisu, dou sa sesewa ni dou sega ni kila na iVola Tabu. Ni sa mate na tamata, sa vuki ga me agilosi. A na icavacava. You become an angel. Ena yali rawa gona kina ni kawa na ka vosa sa kaya kece. Yali rawa ni ko tevoro tu ga i vale me cavuka ga nomu icegu mo vosa mo agilosi. Ni ko sa tevoro tu, yali wawa sa tu ga mai vei iko na siga kei na bogi mo lai udra tamudu kina. Agilosi rawa i vale. Maroroya rawa na nomu vuvale. E dua ga na vakawati kei na dua na vuvale tamudu. Oya ga na vakawati eda rai tu kina oqo, the second coming. Parousia. Na lesu tale mai vakarua ni Turaga. Me sa uku mai na tagane vakawati na nona isulu vulavula. Qai lako yani soqosoqo lotu me veitata vata kei koya kei na o. Rogoci au vinaka. Ke ko na sega ni maroroya rawa na nomu vuvale e vuravura oqo, mo qai lai maroroya cava rawa na nomu veiwekani vata kei nomu Kalou ena bula tawamudu. Ni maroroya na nomuni vuvale. Baleta na icavacava oqo ena cava ga ki na vuvale tawamudu, ki na loma ni bai savasava na bula tawamudu ni Kalou. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa ena noda na siga levu nikua.